Di pahompu. Alai di angka na bari masih pasangaphon do. Anu, Bupati dia. Pasangaphon. Badang. Nunga pangatur ni hasuhuton. Napa ho ti? Jadi, langsung ni ma di hamuna, hita na langsung. Nga ho, berpura ko. Napa ho ti? Songon i nang di hamu na boru, bete na. Dapat tiga ku, dapat tiga ku. Buat hamu ma, aku di sini. Do. Dongan sahuta, dongan sahuta. Jadi ma, jala horas. Mauliate ma, antong. Rap ma hita mapingkiri di pangkataion. Jadi songon i ma di hamuna, hulahula nami Raja Hutabaean, nunga mangarajai hami parboru hamuna laho mangkatai dohot hami. Tapi nunga satan. Saya ada dua, Pak. Pola, pola, para di, ra. Pola para di, biar deh. Pola, bro. Songon on, Pak. Ya. Jadi, songon i ma, amangboru. Pola, pola. Di angka na mangkatai do, amangboru. Parjolo, mauliate ma tapasahat tu Amanta Martua Debata. Di asi dohot holong ni rohana na mandongani hita. Boi hita marhipason sian ingananta be, pajumpang di bagasan inganan on, di bagasan ni pasu-pasu ni roha. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami dohot uduranmuna. Hipas do ro hamu sian ingananmuna mandapothon hami di inganan on. Songon i nang hami pe antong hipas do di dapotmuna. Nunga hundul hita di karosi na marago. Singkat ni anak tiar, tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan, ditumpak Amanta Martua Debata di hita na marhula na marboru. Nunga bosur hita marsipanganon, sagat marlompan juhut. Disi do gandona, disi do gandina, disi do tabona, disi do dangdaina. Asa pamurnas di bidang saudara tu boi. Sipanggil panari me sipaniak holi-holi. Asa bagot na marhalto ma da jagata di robean, horas ma hami na manganhon. Tu gandana ma di hami, di hamu na mangalea. Sai bangkona i ma amangboru, sai jolo nyandang do inna sai nungnung. Sai jolo pinangan do inna sai sinungkun. Na manungkun ma hami nuaeng tu hamu raja ni amangboru nami. Hata di sipanganon masak na tapara sagat kami. Dia ma lakna, na dia ma ulokna, dia ma hatana. Dia ma didokna, sidok boti hami amangboru. Mauliate ma di hamuna hulahula nami Raja Hutabaean, hami pe tong do mandok mauliate tu Amanta Debata, ala asi ni rohana boi do hita marhahipason. Hipas hami ro mandapothon hamu tu bagasta ni martua on, suang songon i laos hipas hamu dapot hami. Raja nami, taringot di sipanganon naung tapangan i, dohonon ma songon nidok ni natuatua. Na pinudingkon boti ma lamu sambariba. Indahanta nangkin sahat on, suhutna pe ndang pola sian. Hurang do nian gandina, hurang gandina. Alai molo tung hurang pe raja nami, pos marpos ni roha do hami parboruonmuna tu hamuna hulahula nami. Marhite tangiangmuna mangido tu Amanta Debata asa ditambai di hami angka pasupasuna. Asa tu tingki na mangihut, boi muse patupaon nami angka na uli na undung-undung laho pasangap hamuna hulahula nami. Asa na manungkun ma raja i di sintuhu ni sipanganon naung tapangan i dohot boaboa ni aek sitiotio i. Parhorasan panggabean do raja nami. Sidok boti hami. Mauliate ma amangboru, panggabean parhorasan do hape. Bona ni aek uli di dolok di Sitabongan. Sai dapot angka na uli martamba-tamba ma angka sinadongan. Alai amangboru marangkup di na uli, mardongan do angka na denggan. Siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Asa tangkas ma inna uju Purba, tangkasan uju Angkola. Asa tangkas ma hita maduma, tangkasan ma hita mamora. Tangkas di panggabean parhorasan i, tangkas ma amangboru marboaboa. Gabe ma jala horas raja nami, asa tangkas ma tutu Purba, tangkas uju Angkola, asa tangkas ma tutu hita maduma, tangkas gabe huhut mamora. Naung marpanangkasi ma raja i di siangkup ni pandohan na uli naung hupasahat hami nangkin, tangkas ma tutu hami boru marboaboa. Raja nami, ro anak, i anak nami Joshua Johara Sumanto Sinaga, nunga magodang di umur. Pandok ni natuatua, balga ma bulu godang, denggan binahen hite. Molo dung anak magodang, pangolihon on. Molo boru magodang, pahutaon. Raja nami, ro anak nami mangalualu tu hami natuatuana. Naung sahat ibana mardalani mangalului sirongkap ni tondina tu huta ni raja, i ma tu hutamuna on. Laos pajumpang dohot boru ni raja, i ma borumuna. Laos ditogihon ibana bongot tu jabuna. Denggan do pangkulingna nang pambahenanna, tanda do na boru ni raja. Denggan do nang pangalahona, uli do nang rupana. Gabe i ma ditodo anak nami on, na gabe oloanna laho pajongjong rumah tanggana. Raja nami, molo didok natuatua, boras ni hisik-hisik nunga tubu gabe lata. Asa diparade ma na laho panuananna. Hombar tu pangidoan ni anak nami, asa ro hami mandapothon hamuna hulahula nami. Asa holong na tubu di anakkon, unang be holan di nasida, alai sahat ma tu natuatuana. Alani raja nami, di haroro nami on, molo siat pangidoan nami, naeng patua hata ma nian hami dohot hamu raja nami. Hombar tu angka holong na adong di ianakkonta. Sidok boti hami raja. Mauliate amangboru. Jadi na patua hata ma hamu ate amangboru. Olo tulang. Jadi mauliate ma. Barita horas, barita gabe do hape na binomu tu ro mandapothon hami di tingki on. Toho ma i tutu, bona ni bulu godang denggan ma i tong baenon hite. Molo magodang anak nang na boru denggan ma i tong baenon hite. Pangido amangboru nangkaning di na laho patua hata hamu angka na tingki on. Andorang so hualusi dope pangidoanmuna i, lehon hamu ma jo di hami tingki. Asa hutangkasi hami ma jo boru nami. Atik toho do naung masijaloan hata do anakmuna Joshua Jahara Sumanto Sinaga dohot boru nami Rialini Margareta boru Hutapea. Asa jolo hutangkasi hami ma jo boru nami ate amangboru. Na uli raja nami. Nian nangkaning nga dipatuduhon nasida boru. Alai andorang so hualusi jolo patuduhon hamu ma jolo naeng na bere nami. On ma anak nami beremuna tulang. Mauliate ma. Jadi lehon hamu jo partingkian ate amangboru. Jadi songon i ma di hamu na boru, boru nami. Asa sungkun hamu ma jo manumuna. Didok pangidoanmuna nunga masijaloan hata nasida jala di marsangkap naeng patupahon dohot parsaripeon. Asa tangkasi hamu ma jo manum toho do nasida naung masioloan hata jala naung marsangkap naeng marrapot ripe. Boru nami. Ai ro do. Angka bena. Jadi. Ro do. Ro do. Ro do. Bayar do. Jadi, songon i ma di hita na mardongan tubu. Ba, sisada hata ma hita ate. Tauluhon ma pangidoan ni raja ni amangborunta. Songon i nang dongan sahuta nami. Wah, raja ni dongan sahuta. Toho do, adong do partanda hulahulanta. Tiga hali ma nasida. Oh, i do, mauliate. Jadi, mauliate ma. Jadi, songon i ma amangboru. Nunga be hutangkasi hami boru nami. Jala songon i hami nunga sisada hata, satolop di na laho mangolophon pangidoanmuna i. Jadi di pangidoanmuna di tingki on di na laho patua hata, hujalo hami ma i di bagasan las ni roha. Mauliate ma tulang na burju. Jadi songon i ma amangboru. Nunga huolopi hami be pangidoanmuna i. Ba amangboru, adong do bicaranta. Ari Sabtu nuaeng asa tutup di bagasan tangiang asa mulak hita. Mauliate ma tulang na burju. Di pangolopion ni pangidoan nami na burju, di mana patua hata, raja nami, molo didok natuatua, pangidoan do siap nami. Songon i do pangidoan nida. Songon i adong pinangido. Raja nami, Nunga dijalo hamu na patua hata. Las ditinjo ma i raja nami, tauti tu na mangarisik-risik, marhusip-husip. Hombar tu sangkap ni angka ianakhonta. Asa adong na gabe sipeopon na laho siulahononta tu na pasauthon sangkap ni anakhonta. Raja nami, molo tung hudok hami pe songon i, na mangkilala do iba tong. Di hita di angka na di luat parserahan on memang antar na murah do hita martubu. Ala ni hamaolon sipata di angka kesibukan pardalanan. I do umbahen na ba mangido hami raja nami, asa las pangurti ma di na marhusip-husip di bagasan. I ma pangidoan nami raja. Mauliate amangboru, jadi pangidoanmu asa marhusip-husip na gogo ma hita pala di tingki on. Olo tulang. I ma, ndang pola husungkun be, hulophon ma i. Talanjuthon ma amangboru. Jadi hira dia ma na naeng sihatahon, pahatahon hamu ma sian i amangboru. Mauliate ma raja nami, tulang na burju, tulang na basa. Ianggo ala ni sibahen. Alai nang pe songon i raja nami, didok natua-tua do boruna. Molo naeng parajaon boru ni raja, pasahathon ma tong somba ni uhum ni adat tu hula-hula. Raja nami, tangkas ma pabotohon hami. Molo tung singkop roha nami mangalap boru ni raja i na gabe parumaenna. Jala mangido hami pasahathon somba ni uhum ni adat na gok tu hamu saonnari. Ndang na mangalindanghon hami. Ala boto hami do ianggo raja i na burju do marboru. Ndada pola na burju. Ala ni raja nami, natua-tua, ndang suda pinung, ndang pe so jadi balia. Ndang suda uhum, ndang pe so jadi balia. Ala ni raja nami, molo sian pangidoan nami na parjolo, pasada hami ma raja nami, sinamot na naeng sipasahaton nami di rupia hepeng di dunia. Disi ma orbona, disi ma dorbiana, disi ma ugasna. Angkup ni raja nami, hami ma pangidoan asa sisahali mangelekhon, sisahali mangkatahon somba ni uhum ni adat na sitombol raja nami jala ulaon sira. I ma pangidoan nami, raja i. Mauliate amangboru, alai andorang so hualusi dope songon na nidok ni amangborungku. Hurasa parjolo ma jo di rencanamu rumang ni ulaonta songon dia. Mauliate ma raja nami. Rohangku, pintor langsung ma hita tusi tulang. Ai do, rumang na parjolo tong tu hamu. Asa non. Jadi tarsongon on ma di konsep na parjolo sidohonon nami. Raja nami, molo sian pangidoan nami, ia ulaonta on tagoari ma hita rekonstruksi. Lapatanna, hami ma na paradehon amak tiar hundulan ni raja i dohot parguruan ni raja. Di alaman nami ma ulaon. Mauliate. Jadi tarujual ma ate, amangboru. Jadi mauliate amangboru, nangkaning nunga di. Oh, olo. Pakai tu anak kawan. Olo, olo. Marboru Hutabaea. Jadi, makanya, Bang, raja nami, molo tung hurang pe kan pangkataion. Jadi, molo tung hurang tangan, tak pulas sama tulang. Ai tulang, tulang ni dong. Tulang gugur, ini tulang gugur. Jadi, mulanya, nah, pas songon i ma di pangidoan nami. Inang kata, memang pola, ulah aku. Aku aja. Atau aku sapa. Jadi, mauliate ma di amangboru ate. Tadi jo mangido jo tarsik satok hita, amangboru. Oh. Jadi songon i ma di hita na marhaha maranggi. Tangkas songon na hutebeki nangkaning pandok ni amangborunta. Ia ulaon na naeng sipamasanta tu ari na naeng ro, rumangna i ma taruhon jual. Jadi di alaman ni amangborunta ma ulaon, hita ma na ro tu alaman nasida. Jala dihatahon nasida nangkaning somba ni uhum, somba ni adat, sinamot ni borunta na naeng pasahaton nasida, sisahali mandok, Disi ma modana, disi ma lupuna, disi ma sirina sian masna. Dipasada ma di bagasan rupiah na ciletak di pamarentanta. Jadi di bagian i bagi do au di hamu tarlumobi boru nami. Asa liat hamu ma jo masukan sian hamuna, pendapatmuna. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami na mangalean partingkian di hami. Andorang so hualusi hami hamu, parjolo ma jolo nami tu pariban nami Sinaga dison. Jadi di hamu pariban nami marga Sinaga, tangkas didok hamu nangkin memang anggo hulahulanta on marga Hutapea na burju do. Alani di hamu boruna, pariban nami marga Sinaga, godang-godang ma gomahi hamu sampas i. Asa dia ma sibaen na las roha ni angka hulahulanta on. Songon i ma sidohononku tu hamu. Jadi molo sian hami borumuna, molo sian hami rade ma hami mangulahon na tolap ni gogo nami. Songon i ma, mauliate. Mauliate ma di hamu boru nami. Hupasahat hami muse partingkian tu dongan sahuta nami. Mauliate ma di hamuna dongan sahuta nami. Saonari dipasahat hamu hata hurang dohot dongan tubu. Jadi sarupa do hata nami dohot hata ni borumuna. Jadi ba molo boi, ulang terlalu paguruhon. Apalagi masalah ekonomi ma i, jadi hidup nami, hamu pamoruon ni dongan sahuta nami. Ulang dia hamu, tak masalah i. Jadi pas songon i ma hata sian hami, pasahat hami. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Songon i ma di hita dongan tubu. Siapa? Na pasahat songon i. Paduahon ni suhut ma langsung. Mana, mana? Ini betul, langsung. Mauliate ma di boaboamuna raja ni amangboru nami, Raja Sinaga. Taringot tu ulaonta na naeng pamasaonta, i ma pesta unjuk. Goarna ma rumah ni ulaon i Taruhon Jual. Taruhon nai ma tutu jual i tu bagasmuna. Ianggo teknisna annon, manang manjalo di pogu ni alaman, manang na songon dia pe annon, annon ma muse huihuti hamu konsepmuna ate. Jadi anggo taringot tu somba ni adat, somba ni uhum, nangkiningan dung na ditariashon dongan tubu nami dison, disi lombuna, disi hodana, disi ma inna sude dohot rupiah pamarenta. Pandokkon ni boru nami nangkin, siahaan paribanmuna, gomaki hamu ma inna asa leanonmuna tu hami. Gomaki hamu ma tong, nga salpu pe milu, jadi manggomaki nama hamu ma. Jadi anggo pangidoan nami, torushon hamu ma pangkataion on, pasahat ma tu nasida asa ditariashon nasida, asa konsep-konsep nasida selanjutna sai mananggapi ma hita on. Mauliate ma di hita na mardongan tubu. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru. Nunga sada roha nami. Ope, ubat hami, ubat hami, ubat hami, tuan hatahon hamu ma. Jadi ama, na naeng sipasahatonmuna sinamot tu boru nami, somba ni adat, somba ni uhum. Na naeng sipasahatonmuna tu hami. Pasahat hami partingkian tu amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami. Andorang so huhatahon hami godang ni sinamot somba ni uhum, na naeng sipasahaton nami, na tau ma jo partingkian tu hami. Asa ma hami tu boru bere nami. Jadi songon i ma di hamuna boru bere nami. Nunga dibege jala dipaihut hamu angka pangkataion. I ma taringot tu ulaonmuna, sipasahatonta tu hulahula. Pinangido pandapot sian hamu. Kan hamuna hatamuna. Di hita boru Sinaga, Bagas ma hita mangalusi tujuan ni hulahulanta. Boru dohot bere, boru dohot bere. Ide. Presiden dulu. Jadi mauliate ma di hamuna boru dohot bere nami. Las roha nami. Ayo, karena borhat pe nangkin hita tuson, hamu do na pangasahon hami. Alani raja ni boru. Manang songon dia pe na alus nami, manggollet sinamot i. Tangkas ma tungkol i hamu ma baen uneanta ulaonta i. Dua-dua na te. Mauliate ma tuan. Jadi dongan sahuta, dongan sahuta. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma raja nami, nunga manuturi di angka dompok nami, nunga dapot angka pandohan nami. Taringot di sinamot ni boru ni raja i, hatahon nami ma. Didok natua-tua, dibuat parindahan, dibuat mahadap-hadap, mahadap parindahan. Tuk do nian pangan, alai tak bisa mau di tangan. Alai nang pe songon i raja. Yang sumpah ni, sumpah ni adat. Naik kutu pasal. Iluhur ni adat. Asa raja nami. Molo didok natua-tua, marasang mancasoi, dilangka di tanda-tanda, ndang pola mangkuli. Sipahu-pahu na susa dia. Ditahu terus si marhalusi, tong i do pa, bukan tunggu. Godang susa dia, somba ni uhum. Ia kan, na naeng sipasahaton nami. Toho ma, mambahen las roha. Atau pasahaton nami ma, godang ni sinamot ni boru ni raja i, godangna 40 juta rupiah hepeng Indonesia. Tamba ni raja nami, tangkas do hatuaon nami. Mangoloi pangidoanmuna di panateion dohot tuduhan tu angka na pantas mandapot. Olo, panateion ma. Mauliate ma amangboru. Jadi, nunga dihatahon amangborungku, somba ni adat, somba ni uhum, sinamot na naeng sipasahatonmuna tu hami 40 juta rupiah. Ate amangboru. Alai tangkas ma tambaanmuna dohot angka panandeson ni ampang na opat i, amangboru. Pasti, Tuan. Jadi, mauliate amangboru. Jolo hupasahat ma jo saotik tu suhut nami ate. Oh. Jadi songon i ma di hita, tarlumobi di hamu suhut nami. Didok natua-tua, lata pinalata-lata, luhut-luhut do sibutbuton, raja pe pina raja, luhut do ianggo na manontuhon. Didok raja ni amangborunta, sinamot ni borunta, na naeng sipasahaton nasida, godangna 40 juta rupiah, tamba ni suhi ni ampang na opat dohot panateion. Hupasahat hami ma tu hamu suhut nami. Mauliate ma, dipasahat angka hata marhite hata na denggan nang di mangkabiarsa hamu mambahen sude denggan pardalan hami sian suhut manolopi ma. Horas ma jala gabe. Jadi, mauliate. Jadi, songon i ma amangboru. Didok natuatua, amporik manipik, onggang mangkarbabang. Gabe do sinamot na otik, gabe do nang pasinamot na godang. Nunga dihatahon amangborungku sinamot ni boru nami na naeng sipasahatonmuna. Las ma roha nami disi, hugabehon hami bagasan las ni roha. Pasahat hami ma muse tu hamu. Mauliate ma, laos pupus ma tulang, raja ni hulahula. Tung sude do pangidoan nami di olo i. Antong, na uli ma on di nami. Raja ni hulahula. Songon na hutaon hami nangkin, anggo panandaion dohot tuduhan tu angka na marhata Jawa. Tangkas do pangidoan nami songon pangidoan. Raja nami. Jadi, raja nami, nangkin muse. Terus kamu menerangkan konsep. Jadi, tadi. Andorang so sahat tu konsep nasida, na rohangku sarupa do nangkok tu ate. Jadi, nunga tangkas nangkaning dibaen hamu las roha nami, diului hamu di na laho mangalehon sinamot tu boru nami. Oke, andorang so sahat tu hita tu angka rencana ni ulaonta, baen roha nami amangboru. Jadi adong sipangidoonmuna sian hami, pasahat hami paket on. Mauliate ma di hamu tulang na burju, tulang na basa. Songon i do di hita molo mangalap boru parumaen i, biasa sihol do roha manjalo ulos herbang sian hulahula mardongan pasupasu. Raja nami, sibulan partubu hami nang borumuna on. Asa ulosi hamu ma hami raja nami. Hami na mardongan tubu dohot angka boru bere nami na ro di ulaon pesta haiduan. I ma pangidoan nami na partubu. Mauliate amangboru. Pos ma roha amangboru di pangidoanmuna i. Saluhutna do hamu uloson nami. Alai amangboru, molo tung pe ndang haru sude hamu uloson nami marhite ulos herbang, alai uloson nami ma hamu marhite ulos tinodos sadari. Olo tulang. Jadi amangboru, ianggo ulos herbang na boi sipasahaton nami tu hamu di ulaonta di ari na naeng ro, godangna 11 bulung ma amangboru. Las ma roha amangboru. Mauliate ma, laos pupus ma di hamuna tulang nami. Nunga ditariashon hamu ulos sipasahatonmuna tu hami. Ulos herbang 11 bulung. Tu hami saluhutna parboruonmuna, jalo nami ma ulos tinodos sadari. Nunga tung uli roha nami, tolopi roha nami, mauliate ma raja. Jadi, na rohangku amangboru, tarucok hamu ma, songon dia ma. Antong tauduti ma raja nami, ala di boru di boru ni alaman nami do tapatupa. Tarsongon on ma konsep di hami raja nami. Di angka na hurang lobi, tabaen dos ni tahi. Na parjolo rumah ni ulaon, ima di ulaon jual, ulaon di alaman ni paranak. Jala ulaon on, tabaen ma raja nami, ulaon sadari. Sinamot 40 juta rupiah, tambana ima panandaion tu suhut ni ampang na opat, dohot todoan tu angka na patuk. Raja nami, panjuhuti ni ulaonta on na marmiak-miak longlong. Molo parjambaran raja nami, songon sinangkin ma raja nami, tanggo-tanggo na bolon di dos ni hartamu. Supa, wah, raja nami. Ina ma i. Ina ma. Jadi, makanya raja nami, molo pinggan panganan do ulos tinodos sadari. Tarlobi pangidoan nami sian raja i. Ima di pinggan panganan, mangan, di alaman, asa tombonya buat kami, taruh kami, macam ini. Nah, 1.000 ma hamu. Na paduahon nangkin ulos 11.000, tamba ni ulos 500.000. Sahat ma hita muse tu partingkian raja nami. Molo di manogot ni mata ni pesta. Partingkian tu pamasumasuon. Ima hari Sabtu tanggal 4 Mei 2024 di gereja GPI Sidang Ujung Aspal. GPI Sidang Ujung Aspal. Gereja Pentakosta Indonesia. Boleh Pentakosta. Oke. Di manogot ni ari, istilah na masibuai ala tarujuan. Raja nami, marsarahan pagi ma istilahna tu nuaeng ate tulang. Sipangan masuk martangiang ma hita laho. Santabi ma di hita saluhutna, raja ni amangboru nami, Raja Sinaga, hamu saluhutna uduranna. Parjolo nangkiningan anggo taringot tu sipanganon na pinatupamuna nangkiningan i, naung huparsaulihon hami dohot di buabuamuna haduan di mata ni ulaon i, tong do songon i patupaonmuna. Nian, ianggo di rohanami, nang hamu angka na mardongan tubu be, dirajumi rohanami be. Alai sian mulana nunga mangkatai hita ate amangboru. Selnai ah. Nga mangkatai hita. Ndang gabe sundat parbogason parsaripeon ni anakkon holan ala ni tudutudu ni sipanganon. Na adong on, on ma taparsaulihon, tapature ma. Hami pe nunga adong hami mangarade di hatanami tu hulahulanami, molo tingki naeng pasahathon jambar i. Contoh, rajanami, sasintongna sombasomba do pasahatonnami tu hamuna, hulahulanami. Alai rajumi hamu ma na sombasomba ma on, i ma hatanami annon. Marboha bahenon ma hita, songon i laho bisok tahatanta, laho pasahathon angka jambar tu hulahulanta. Taringot tu na sarapan pagi. Didokkon amangboru nangkiningan, taruhon jual di ingananmuna ma i anggo sarapan pagi, anggo sipanganonta, tongtong do hamu na patupahon. Annon jumlahna huliat hami pe na tu hamu, ndang parasude hami raon na gabe dohot sarapan pagi, alai asa adong siingoton. Tabaen ma disi, mardalan ma disi, tapatupa ma.